mamukka ma ulaw taon upasahat tayo matudamang asa pukamu martangyang tutuhata asa anggiat dihita dapat takalas ni roha tiurnyari daw mulai sa namamuka sahat tu namang ujungi ulaon para datauta si habatakota upasahat tayo matik hamu. So ni ma dihit. Mula tema dia muna bona sultan kami nunga mar natapa ison asa dia lakakna dia unokna dia hatana dia hidokna asa tekas papoto kamu. Gabi masalah horas di persaulian dengan ditongan halaman nama rapang nama tua si gonggom nasesina di perbesar ni mata narion. Amang pastor sekaligus doh dihamu pengurus gereja Katolik dinaing mersaka pami dinalahu pasangap naturas nami berhide ada ni si habatakota ima raja ninggulan sekaligus doh sudiaka raja nitutur nami. Alanima amang pastor sekaligus doh dia ke pengurus gereja ta neng mersaka mahami laho mamuka ulau panggabi parhorasanon asa pasahaton nami matuhamu berhite akatangyang tutuhata asi tuyur siya na mamuka tuyur sahatu na mangujungi imabubuan na ulamang kupawahatok kami Tuhan muna pengurus gereja Katolik. Mulai dari nami lalu damang jo tu di bata si tulu sedai di bata amah di bata anak di bata tu di berbadia asa mamasu-masu ulaunon yes suara marah lalu damang tema amang permusik nami nuang pe dabang mamuse tu Maria nabadia do akka sudi halada badia do putta nong badia terlumubi o putta sian bonani sultan asa manggomgom makorasi salada sida saluna alul damang nang pelo damang mamsi to ka panggomi ni huria panggomi negara do amat taraja do salunak ka inata suripada suang ni akka nalia nalulu asa songon hata dua gudur men na pangalumi asibuk pangalapohi ati buarong na urang lubi di hami terlumubi pangulan huria narong di stasi tatu pasarorun asamat pemuati rawani nasida lalu damang tema amang napol nami nuang penang mahamin yang manotor asa siajur mula na siajur mula topa persirangan niya para buwan ningkosa di batado na mamuka sa martua hita nunga martua hita salutna terlumubi siala Jesus Kristus nunga gabe jolma siala ni asa marmula na uli marmula na ringkat bedamang godak mula-mula Maulia tema amang namalo nami noeng pe naing mahamin yang marsoba asa saon hatanis dua pak betalutu sega kanang garu-garu aleng gorumain na ikut dohot di perbatuan na muba pena buruk ala nungarone baru aleng go soba namar debaten na ikut hot dohi tajol mana tropana asa gabe soba na baduma soba na tinopay bedamang godang sobai
Malatay mga amang namon nami. Noeng pe nang imamin ni mga liat sosongon hatan isda tua. Tingkad doon na tanuliat beparit ni parhutan. So kami na mga liat at pengurus Hurian ni Katolik di Parsaranon. Asal liat ak panggabian, liat ak parhorasan. Dinasida bonan sudah. Bedamang gudang liat-liat ni. Majo siya kami pagulan Huria di barang sila muna pasat kami Gabi masalah horas di hamona pengurus ni gereja Katolik lumobed amang pastor alas roh ni badadoto dinami dinarohamu laho pahir pakun akapaso-paso tuhami ala ni ima amang pastor dohot di hamuna ama ina pengurus ni gereja Katolik neng rolo tung hami pasahaton las ni roh nami berhiti kasoba maulo petong akadohot akasiup-siup so ni mau begitu kami amang gawe salah horas amang permusik nami asa roh kami pasahaton soba doh akasiup tu amang pastor dohot amang inang parhalado ni pengurus ni gereja Katolik bajo musik na nao paros amang utusan mahita utusan yang polet sendiri.
mulai siya amang pastor, damang doho dainang pengurus ni Garizata Katolik Parsaoran. Malusong ni panabuhi siya wanhami, siya bono ni hasuhuton, paparano punta sa di araza, ro madaboton nakadamang, malusong ni panabutor patawahami, songod di batiari, ti arma tengang ni dia matutuhata, asa hulas droha paggabi parhorasan, pudi-pudi nuloton, wariak ka namang ikut. So ni mahatan namin mang, basta tamatiki tudamang. Tuhan nami salutna ala salutna do akkatakan nami di bunga hamu bunga aneka rupa selani son hatani setua maron nami bago detong anggo nama hal tuh dulu detong anggo nama rubian ras mahami salutna akka penguria nama jalo di gada nama diamuna bona sudah nama Matutua mang. wilala ala abangon tidak kita rayon sedahatan kita kan sedahatan jadi dihamuna bona sultan ala nakaring da bahay pajupang do kita rayon tapay ma panguripetan na sida nah jadi udahlah tutur kami jo sambil mengalian akka silas diroha di namar pesta terlumubi di kades nami kades ala kades doda jadi ala nasida uluan di gereja Katolikon ibadah kami kata itu Pak Ketua Rayon jadi kalau kami jo tortor nami ate Mate mola tamang mo. ama musita amang bilala Ketua Rayon ini memajar Mau lihat mak abang panggol pargos nami neng Roma kami pasato nakasulan nami dong sa hurian ni natuton dong taka perhalado beda mong ma musik horas saya horas Grabe bang kali.
nanti topa jadi manis matong hasolutan na tungsong nipe na boy baik kami songon dada pengurus nami restoran nami siap pengeluria saya di Patama menampai akapas basuna Gabi memang singkat. asa dibaligi matong anggo tawam multio di parapak ma anggo panatapan badamang dihami si tio los patape tuha saatan Jadi soalnya memang berhita dengan bahasa ni Tuhan nungarap tapak kita di son di namar hula-hula dohot di namar boru. Jadi amang permusik nami ama selasron ibadah doton di nami ima marhita di sakak nami di nalahu pasahat. Batu ni sulang tu raja ni hula-hula nami raja ni golan uhut pasahat ton ada nagok. Alani permusik nami sian hami popara ni opis raja ni baton adorang so hupuk kahami ulang nami perjolo-jolo pasahat alu-alu nami tuabata perdega basai asa angkiat dapot songodon si tua-tua say-say matong simbar monang-monang huarak kenamang ihud malu matong sahid dapot maaka silas ni roha asa mangaka mapapalua boru-boru pinita ni ulaw non ati asi marohan mata de bata asa bertabata petong pasaria sanggijang marsual-sual siat toru tupahon no puto de bata di gabe hami di namar hula-hula dohot di namar boru asa tuwa nanak akka na sutubo nanak tuwa boru matong dohot akka na sutubo boru alani parmusit nami pasahap majolo alulu nami marhite na hupang ido hami tuwa mata perdenggan basay aluluhon. Di pasahato alu nami tubata perde kebasai asa banomu mazolo kuntak sopa dorang sopa tahami gondang mula-mula asa siajur mula topa adorang so pangido hami gondang mula-mula ay tung dia adong dapat jolo huyak katortor nami asa marula lebih dia karaza na tua perjolo-jolo banomu di hami gondang sopa. Gondang sopa to mata raja inat tasoribada asa marbula panggabe marbula parhorasa di hame warasut rap di poparno pus raja nebaton lumobi di bere dohot akai ibere nami bama gondang dia di panggabe parhorasa.
kusiyon awal sian awal nak keningan. Alah bereng etiko bodope. Jadi aso dapot songon karena saya laon ya kaulau dihita na maranggi. Ala ni waktu dang buhi tarata marsisukat doh marsisabisabian. Ala halu bereng tikyon aso marpakke songon natare hason taren sanahon nak kening bona suhut pedoni suhut peparani siraja na baton tapakke majulete sempat debera. Alai adong si benot terus ni roha. Ison hita na marsisukat marsisabian. Buka, itu dia ada ngakas las ni rohan di bawah puta. Iso malak suta pasahat. Manang khusus masa tabay no. Maulo siyan hami hahanggi mo siyan sirja na beton ay godang ay laut dos roh sa banasaw. Ima maulo siyan hami. Isuay do akka pangiduan manihiton na marakaparagi. Kuliah siya paparan na puta to pinun ng songoni paparan na puta siya na beton. Karena somanan na ibu na pasuging may bulan ni angkikan no angi. Jadi ope amang perguat pergosi. Di naung jongjok kami di pungun yaman na marapang na majualo. Adi tumbuha kamang dihabyak ka na marangi na marbere do na marbori bebere. Ado ka na masitusulpok ka pangararami. Inaso pamotuan ni aka situan na toro. Itikon pasarok na samarong na imatok. Songon alumalum dihabi na maramaragi. Songon di ibere do ibere. Baik namang gudang elek-elek. Nyawa pita-pita naon. Paduhari amang ala naon di kota gudang alum-alum atau pasaut toka pungula namin naman perhami asanggi atong nasida na pasada kabay ko na pasada ni. Silami nung ay besa na hoami do dami do horong na siya tuani atong bain godang dihami asa saur atok par kadami pargoran laho mangulaw akaw todong nami tuak ka pun hula-hula nami songoni do situan na toro pasaw to. Diha mo na perkusinami mo lati man ang songon man ang diha mo no sa luna. Diha ang ginami ng pinaribot ang kamang boro nami. Tikyon mo itong adok kita na marpangiduan, marhite-hite, di pertong ta, diulot to na pasasong sa pahupuak kaulaulat ta, neon migo ko pasatami. Irakus ang baba. Pasaha mazo yak kadamang naman tinuduhon. Asa torsiko-siko martang ka mazo sorry. Berbahagia. Mulai di tuhat ta pardenggan bahasa. Dia sidok holong rohana, diari namar sangat namar tuon. Di zulunnya laman si gonggom nasa isinaon marpungu hita marlas ni roho parande putta. Alai dia bang nami abang amarauni majo urok langsung ate do yakang las rohana mi abang doakang Oddo nani do na saudara itu tua dang piga sirukas tumabor di bonana dang piga jolma sau sinakak ni rohana. Apalagi di kiona bang sau matutu sinakak ni rohami.
Pasatot taman non sulang nagoktu hula-hulatta si matuatta sagala songsong ni do nenggolan songsong ni do sudiak ka hula-hulatta paniti pangko perdihita asirohan itu hatang yang nami dihita na maranggi anggiat akaya nakoton na somarhasa hotat asa makirap siyan na daw madyo siyan na sonok hato podda po sirokat nito dina malutong sa ngono peparjong-jong nami abang do akang hita na marang gubereng lengkak do hita paparan no putto no balay si nomor 3 era soison ala nadong ulaon lasi roha tong di bona pasogit jedang buira sidaro jadi hitong alengkap ison asi marohani Tuhan asa tong no tua balitang mapagabe na ni tabo-tabuan arita na magabe alaw nga takasita marsi paululuan marulupolop ton diki alaw nga marulupolop ton dinami sao sinakat ni rohani wang namyo bye mama. Abo talaga. Terkhusus o putwa pinur sidi sa perbulanom do opungkuin asu to pulun wa indison. Jadi dos rohatta asa sadahata hita isa pekaratta. Babatua mara siakangan si malangon na. Bakatata babatua. Lasataho do arisatta. Sadahata mahita gabe horas. Mauliate ma among do toino. Diari na uli na dengganon marhite nasaut sinakka ni rohatta. Ijoko hami kahangkim. Jongjong do hami nudeson. Sekaligus do honokku. Sa sitong na niya ng gohita, sare dohita. Alay, alata pasomal doi, si sada tortor dohita paparino puta o putua binur. Hatanami paparino putua binur mon, sa luhut na. Ate akaba batua. Anggiyak ma, sauk ma, songon na tajalahit. Dabo ma nang natalului. Di napasahat to sulak-sulak ni pahupan no kita marado purraza ni hula-hulat na nenggolan. Asa ang giya tangyang ni hula-hulat tayo napasahat to sa luho na tarlumobi si malum ni sahit. Di dainang hasuto pulo. Hatan namion, molo tung hudoko kami pungkuin sekaligus ma keluarga besar. Saksongonima ng akadamang narosya po napasugit. Mahami akababa, molo marhite parjong-jong tadi pugo ni alaman patnok kita marsijalangan manang marsisiukan gabi majalah horas dalat kami marsaddan udutusima di parronamian no maniuk na patuk maniuk manabe na patuk manabe molo pimang nasongodian no balgani rohanami hobar tuada naung tapay hudihut di hutat taon isima hami pasahaton balgani rohanami ay sugari niyan na pinganti baru hamu dohonon nami ma parsibadak ni parumain manang dalan nami pasayhok kamu alai ala barang lama, barang baru stok lama dono ainon, barang nasong dia penenabuh bek kami. Ala si dohonon nami mersatabi hami amo. Ala kebetulan nama pastor kubereng nakin, itu ribukan nasida, apa lapas kolak kasutu pulau ni di pasahat. Molo to kolak kami berdua benar buah pasahat kami, uli marohamuna. Ala molo buah biganup buah nak kahangkian non, tong malas rohamuna. Nasong lima, sekaligus madisi pasahaton nami. Ala adong do angkara dasar ni arisatta arisan niyo putua binur. Itik ketortor manok ko pasahat tami. Jadi tu bedahara nami, itik kemanotor manok dak kulit jolo sonare pasahaton. Itik kemanotor masekalus Bible gani roham, unang alani arisatan nong kami dua tarum, buka jolo purom, baru pasahatan non anggaran dasar arisatan. Tanda songon lima, ay dia bedahara. Oh ido, oke. Jadi songon lima hata siya kami, hupasatai majolo hata, asasana tortor hita dangi, ihang dinami. Nama bapak tu, atur homa. Ani na tetuero totong madok. Dang piga sama sirukas na tumabor di bonana. Dang piga sama kuamang. Sao sinakak ni roham. Tubuh itang doi paritang itanga tuwa kanauli nung dihatua mon.
Merdumutuk muse ala di bagasan horang saya inang uda hanggi emak marhite hite ulat tasadadon labu ipas na inang uda. Ope bapa totong pengkek sarma tua. Songoni yang gini bedok kay boto niba. Nasaro potan rokat dope majomo sen nazor makira sen nadawate. Bolo pe bolak kata mauliatir no buat terpasat tabi. Songon na mangudur mangihuton nak kuduran ni bapatan non. Molo hola siu pe do pohol. No buat terpasat tabi sen hita papar putas serja beton. Amat tadi bata amat totong namanggo ke kapas basuna take bapa. Dus marwa hatay hata taboran. Gawi horas. Isa mo itakudang na. Songoni ma Pwede muse. ido Tabadyo tong muse dos ni Roha. Ala na kining na tabapungo do, siya po na suhut, pwede ni suhut paparan ni Siraja na Baton. Jadi na Roha, mululaw hito hata na tuto, unang lakat na julupat na pudi na inay, na Roha, ikutong mara siya po na suhut perjulo pasahaton. Katasongon ido, oh lo. Jadi, pala dong doon ng bahata baba, do kumahata. Sinakining namay, alayang ko torturan noon, among batong bonana. Okay, tabay. Otik nai. Pau tarugi pau hudali. Natading tapauli. Ala kebetulan na dok kapenak ke saranay arisan ni Sidia Raja. Laos dito tornami ang matok ko sa hatami. Alias asing do bidaharana. Dong nga tamo tay isa naman yobi diyan ako nakuwo ko bereng na perjongjong na. Laos dito torom mahita pa sa ton pangrupiyo siya narisan doho siya pribadi. Songoni ma. Kupasaha ma kupapatua. Mama, Kita magundang ta. Pito magandang ta. Mau lihat ma. Amang pada nama lo nami. Jongjok kami nuaing di son namara maranggi peparan ni Sidia Raja sahatu peparan ni opung nami si Raja ni Abaton. Asa marsi siuka kami napatuk maniuk. Marsi sabir napatuk manabi. Baik damang godang ni si Raja ni Abaton ni.
Marsitu sa kamu. Ison rodo hami imas yan burumu isomma buru tubu isomma helamu isomma laimuna isomma beremu dohot ibe beremu. Gabi ang baro gabi. Jadi di hamu papa nami doh inong nami asa hamu mamaduk hatatta dihita buru. Jadi asida like no pasahaton ima ada ima tulahulata anon di bekas norlas ni rohani kami akaboru bere ibe bere dia partikyon roma kami nalahu manu madu pahabu hula nami apa tikyon raja nami raja bolon tumpian non tanga marsopa dohot sima jujung puduk lasma rohani hula-hulai. Gabi ang baro. Jadi di hamu permusit nami dia pada tikyor Roma kami imasongon nalaho iman nalaho manopa hula-hula nami abad damang mana ho partusi.
nami. Nionne mangidune akan namarida. Neng merzoke inna do huda-hudana. Jadi mangido jo habutu raja nami. Buda para tokki. Boy sa alay sa Mau dia amat aja, Mak. cara. Di Tuhan ilian akabululak kodo habe pangiduan ni akakilengna. Jadi mau dia ate maparmusit nami. Ala titikyon naing merzoke menna naing mangepas nyon akawuru jadi beda mang zo alang dairi alat tado dairi dol. Iya, video. Jalo. lihat na dulu nanti rahut ni dia na tolu. Jadi dihamu amang baru nami dok na baru nami. Las itu tu rohan nami hula-hula muna midahamuna. Dina rohamu marsopatu hami. Hata ninda tua-tua nama dokon tinari hotor-hotor makadawe beng-beng. Rohamu manotor marsopatu hami mardongan hebeng. Hami hula-hula muna angkiam ma tujulan narion dapat karezeki dihamuna tujuh tanah ulam muna olah manut pahanom muna hata nina tua-tua nama dok napuran gabir siat dairi napuran nakola di bibir do daina di tolonat do tabona setu ma dihamu anak spesial penaili boru supaya hoza loza songoni mah hata mengaku siap kami ulam muna malate rohami pasahat to pohol-pohol nami Kurajan ni buru nami, mulia sa namang boro nami sa hatu, na boro amang boro sa hatu hela, boro do ibibere nami. Bajolo, iti na ako barkusi. Asaro kami, pasahaton, pohol-pohol, tuak kamang boro nami yun.
hula-hula nami. Mulai Dona Besagala, Dona Gulang Seperjangan, Dona Nari, Raja Isinio, Suang-suang ini dari seluruh hamurasi hula-hula nami. Jadi songoni mang boru doh di naporo nami. Dihela doh boru nami. Dibere dohot ibebere nami. Dinang rohami pasahaton pohol-pohol. Anggi amma palas rani bara doto di munamay. Marhiti akka pohol-pohol nami. Asa songon hatan ini tua. Asa jauh tanjung bunga mampo sa ni babon ni parakola. Dihamu kawang boru bere nami. Gabi matong na nulay mo ni Juma. Nabotang pangkat akka pahopo bere nami. Akka namar sikola. Buhamang guru tuha sa hatama. Gabi masal hora semang permusik nami tinawai na tiu binatu penguhatan. Dihami namar hula-hula boru. Bain godang hasi tio-tio daboton dohot hasahatan. Hula-hula nami. Raja Nenggolan, suang-songonima, perjolo minta maaf kami raja nami, raja ni tulang di tulang nami raja segala. Inar Bere bere. Narosian silima punga dairi lasoni baro dongat tubuh nami. Nawaro aputami du tahun. Nenggolan siregar boru bere bere. Rome tatingananon. Nunga satu ita kora-kora siana mamurta nariak. Lasihu marot tulang nami. Sihite manalu. Tulang rorobot si hopping. Bonan tulang nami. Si hopping. Bonan yari si hopping. Kahula-hula na marahamarangi. Si hopping si aturi. Si tanggang. Hula-hula na martinonon. Si mamora raja guguk si mamora. Hula-hula siapa hopu gultop. Rome tasude. Naksoni matar lumobi. Domat sauta nami na siap parongin. Nama Tuhan ni huta. Pemerintah setempat. Do panggulan ni huria. Rome tasude kadang do denang. Sidok boti kami. Akka hula-hula nami madapotok kami. Bae maju amang panamu-namu ni. Tongdo hita manomu-nomu. Tatomu-tomu ma alai boru tomate boru. Sian raja ni hula-hulai raja Nenggolan. Para musik nami. Nami raja Nenggolanon suang-suang ni dohot akka tulang nami. Bajolo godang panamonomi para musik nami.
Jadi daw tamu sudi nasa horong ni hula-hula nami. Ala ni makaraja nami, ala ni mga parsakap ma, akan naginopar ito dimon, pasahaton akka soba do siyuk-siyuk, inarohan namin ito lang, radima rohani rajay. Gabi masalah hora sa mga permusik nami, nang marsakap mahami lao pasahato siyuk do soba nami, maradopon si mato nami raja ng gulanon, lumobi di opong nami raja sagala, padiangan rap do si Ringo, baju lo godak soba, laos na poton godak si Usuki.
di pasat tamu tu hami boras pir. Toho matutu songotang yang munai asa pir mapuki bahu-bahu pasahongan. Pir matod dinami akka pamoromuna margana diak. Luju-luju manang akka pangawan. Akka upung akka tulang naking rohami marsoba tu adu pamuna. Belutung songonibe na boy sobaho kami tuhamu. Akka upung nami na tulang nami saluh na tulang nami. Asa rohonom ma songon na ron tua-tua. Titin na tinopa tali golang pangorauna. Belum soni pena boy dalam soba nami tu amak na hula-hula nami tuata di batama namang goki pasu-pasuna. Tersongon imam hata na boy terpasa hatami tuamu saluhu na hula-hula nami. Maulate ma. Gabi jala horas ang bro. Perjula mete tulang nah. Maka malateo. Do dia adu. Jadi amang bro. Tulas roha nami. Roha muna. Dapat kami jali patotorhamu kami. Betul mahamu anak ninamora jalan nama roha. Ay gabi tari na di basa tikyon. Di na di patotorhamu kami. Gabi dapat son ama dua ni hutur daka-daka akade de kebe-kebe. Di na manot torhami di kamu. Lasu marbuabu matangan namin ut kebe. Matutu. Ngata kasbihamu na nama roha jalan anak ninamora. Marati may Tuhan. Sengge ma tapay ma to kajulo na reon. Kapas-pasu di Tuhan damu. Maulate Oh ma. jami ang guru so nama kamalateho kon sopa muna naro madapatok kami hataon hatataban panang sada hatama oh tua haha makamartehon haroroni ang burta lima Guru ni akka acara tongma sian babay. oh oke aduh jadi tinaruha muna tulok parongin Ya betul lah. Marpudusa tidak ada yang mengurangi Molo hamunan non uksayo sopa-sopa hami bao ona sabi-sabi nami munay pinuncar Ga betul lah. atong bahasa tikope tinang lasro nami Ga betul lah. roham mano pada pahami hami betong roma hami lau manabi-nabi akka hamu abang guru nabi saluna Ga betul lah. Ga betul. Maulate ma raja nami raja nenggolan. gabe Corona labas pangano na mahita. asa neng borang hami Kapata. pasato pasu-pasu itu akka raja ni mang nami saluna marhite kon sabi-sabi nami asa damang matusi naho partusi kodangi asa pataru mami wai ma usina Sesijaga asalahu kamar perhabasan. Sesayur kedongan aboso. Asamasu kamar perhabasan. Ada persidangan mereka.
tinahawag tiyo, pinamasok ti panuhatan, lapamasuan di oras. Ba't lamang mas tiyo, las paro mo ma, kuwasa ata, ramadok kita natuluhan di oras. Sahan, sahan di salu, say sahan, kumar horas anda,
pasahatay matikyon di kamu raja ni perhubas nami. Mergana. Gabe. Maulate matutudi Tuhan las maulate ma. Di pertikian na lehet. Ima diari na uli diari na denggan. Tongom tongi diari sedarion. Roma hami tutur raja nami raja bulun manda potok kamu. Raja hula nami tulang nami nenggula doh uduran na saluhna. Raja nami raja bulun. Iso kubuak kami. Songon dalam nami pasang apur rajai. Ima baguri ni sepanganon. Asa idok si tua mau raja nami raja bulun. Asa pamurnang mau tu daging saudara mau tubohi. Si peloma ipulu matongo jala si paniah koli holi. Si tok kami raja nami raja bulun tulang na burjuh. Dan nama kulit kami, arai bolo nama kulit pehami. Setarida matong hano kujuruan dari on dia kanahi nolit. Asa dohon matong raja nami raja bolo sokatani situ etuei. Asa titim mana tinoba jari manis maha behana. Mono tung songanope. Na boy terpasa nami pargel lengomu margana dia. Asima atong rohani Tuhan. Saya digohima nang pasu-pasuna. Sidok boti mamar dongam maulate. Tasalam. Ido tasalam langsung. Jalan julu nabi ma. Ido. Jadi Hehe mahita mo se. kita nomor 2 tu mun ngol siregar por bere. Paham pada foto kami raja nang bro. Tungla surana nami. Tunggal gari pasatamu aka baguri ni sepangaru itu kami. Tiba satu kopi di surana nami. Roma kami pada foto kamu. Pasato dekena tio dekena mok. Deke sahat. Anggia matu tu di bangsa sadero. Sa mana uli sa mana denggan sa maulo taon sarono nami sa nama tuai sa di solo masat kontian o di rodang bulan sa man kita leling mangolu jala gabian jala horas asan si titik masih kopa golang-golang pangarau na tuk soni pinai idalas dok de kena mok de kesa na buat terpasatami saya tuhan di batama na manggoki pas-pasuna sino botian wa jalang bene jolo na jadi orang Buru nami. Ini dia. Dorak sori pasat kami orang sejumur jurhor nami. Walau tumpe sonon lebih terbaik kami. Sonon netutui saya ada sido pau mati dua suruh pagarung. Walau tum saya ada benang pasat kami kami nama dok jalan martangian tua matare bata. Nesal hukdo hamuna dapotan uli di jalan hukdo hamuna dapotan. Jadi sonon ima amang buru. Untuk nepuru nami di bagian tikyon. Rodo kami sia tulang muna markasi hiti nang dok perkemana. Imana patari dahon na dolas rohan nami. Disiala di pertikian na pinatupan itu hatau di amunan wang. Gabi tulang. Kami di bagian tikyo. Ima deket yo dekena tabu. Jala deket sahamun. Sebab kita matutu tuamat tari batamar. Hiti tangyang nami. Siang kia ma labtu tiyo mapaineli nang tiyo nang pasariat di amuna. Jala hukmon gabi tabu manang parnihapat di amuna. Matutu. Terus lalu na tu akan apinar sita ni rohamu. Matutu. Mau tung songonot tu pena. Boy terbaik kami meredepuk kamu na. Amang boru. Pasiamat tari batama namang koki pasu-pasuna. Asa dapat masongon na niluk na tua-tua. Dolo ni siapa lo mena para saran nilang-leang. Bahoras malah amang boru kuna majalo. Losong ni manang kami tulang muna namang aleang. Matutu. Tajalang. Tasalam. Ido. Jadi pertikian ono pasahat kami mah hurajai tulang nami segala. Alay talalu pasa holong sumurung. Rohami tulangmu marhai pasom. Ikokot jojo mu di basa tikon iman alang pasatu sulak-sulak pahopo. Udah marga nanggolan. Marhiteo nang udah musa dari on sengkit pada di debat ho tirun pacamotam gabi nani ula. Terus ma di botokon laptu sehat namo tujulan neron. Gabi boholai ima maranak marbor sengkit malika pada debat ho pasu-pasunan. Jadi kami tulang mula serohan kami. Udah mau dibuka kami dodek kesimu durur kita mau sengkit ma udur kamu tujulan terluwe me bidang parmu. Bola petu sono na terbun habisan tulangmu dohono madok tuson itu si titik mana si kopa golang-golang pengarahon. Tung sono pe na boy terbuan ni kami akak tulangmu amat dari bata mamang gohi pasu-pasuna. Matutu. Tasalang mak. Ido. Jadi pertikian on upasahat kami mah Tuhamu perharado di hurian nami. Jadi hula-hula nami Rajai nang gulat tulang nami segala los saluhut ma raja ni hula-hula nami parharado ni hurian na tua-tua ni huta dawasa huta Amang guru nadiak gabe tula tersengonon yan ala huber kami jublangon khusus nomor kota ebek kamu sudi. Apa torok dohami na sosial lang kota. Jadi lah urok komulo tunggoyo.
dibuat yon alai di bawah mana semarkoka. Songonima dihamu dongas perhubas nami. Molo adong do aning mabes sulang rajai nasomar. Oh. Jadi Sulang may tusut. baru nami Roma Johamu. Ido. Baru tu paraman. Wisi masa tapasahak Bapak. Sulang tu paraman. Masa pananari. Nung anak kisapul. Ido, atong. Bonanyari. Shopping. Oke, baru tuduhan mah, tuduhan. Nomor ngigi. Ponggol tulo may iti. Oleh ponggol tulo may iti. Tuduhan siya rin, dua tulo. Alay pulik-pulik nila. Sada baik. Sada nomor ngini sada cacat. Oh, lema tu abang. Isi anak nak. Okey. Oma tu dua sada. Dua sada. Dua. Masa hati baru paror oma. Aliang, parorot. Aliang tu parorot. Arok, baru. Idea Amaniu Indra, shopping. Ada margua orang soko. Pak Indra. Oh, tak kubar-jabar no pungu manuntut to. Bajo, Pak Parorok. Jalo jabar yo pungu, opo manaur. Bere nasa parok. Ano ko dahil? Nah, pasa. Baga jo tulungan tubuh. Nah, iso. Orang kami dari Hudau. Saya dah baik. Tapi agak baik. Asal boleh dibagi. Ini optimis kiwi. Harap untuk kami di zon. Kalau tu seperti benar, apa yang nanti lihat. Isi terus keluar tadi. Jadi seperti benar, tapi sampai Ina. Saya terus keluar aku namanya. Ada nak pisau ni atau ada tugas yang. Ayo iso baik kan. Nah, ini masa. Okey. Tahun ni mah dia muna do matubu nenggol do aku do tuju. Jadi kamu raja di do matubu macam kamu berdua. Ini pakai. Langsung nak jumpa suau. Rasa apa sedulnya? Jadi orang macam Twitter markan yang golong serega bori beberan adok di utara pasaran. Nyok baru dah, aman. Lupa bebol. Jadi, terus kontepi. Hula-hula si Mandoko. Si Mamora kita dia mau tiga. Dulu, Banjo, hula-hula si Mandoko. Banjo si Mamora. Sana, gimana tuh? Hula-hula si Mandoko si Mamora. Oh, mak, ayah oh, okay. Saya rasa
Borsorius. Kemudian hula-hula nama Ali Lama. Si Hoping, Syaturi, Sitaka. Dalam Bos Ramsari. Hula-hula sekolah aku, harga gitu. Ada orang Hoping, dia lah harga. Sasobai. Sampai pada masa tuamu. Ayo saya jangan berjalan. Dan sampai masa putih rambutmu. Hula-hula Jepauku. Marga Butuh. Akulah yang menjadi Marga Butuh. Orang lain sebelum arwah hitam. Marga Butuh. Oke. Mau lagi. Beredu. Iya. Sini semangat ini. Ajo. Ajo beredu. Nah, awalnya. Oh, dapat riba ngomong. Kaliku, awalnya bolo. Kalau anak hukum belum minum. Aku beri, aku beri. Nah, apa dapat? Baru disebut. Baridaku. Anak awak kesuwito. Baju. Baju pasal gitu. Jangan itu. Sabari. Tidak mudah dengan kita jenuh. Suket now. Amma dapat rumah. Asal ada dua minum. Dua minum. Nah, minum bukan nama. Paham. Borningola. Huria idoho pumanina mekau majo gedang na horas sehoras. Baik, obat tanggo, ayo obat mobil. Bawa ibagi. Sabula di Huria. kita karina nanda bapak mulia rikutkan tuang sangat karina nantang segala galana rikutkan tuang sangat karina nantang segala galana
Dapat ketinggi. Sahat. Sahat iso. Sahat, sahat di salu, sai sahat mang, tupar horas ega, horas mang, horas mang, horas madudu. Horas. Omal tunaw haras harbe. Marhitay matong agi malam tu sadana rata. Lam di tabay Tuhan di tak Tuna madua. Asagi atau marhitay ito. Alay, ador sosa. Tuna madua. Kata di Tuhan nang tajak. Molo tungarang dope pangkoraon na hurang lubi. Tunggu baru pagkakauson. Mau dati ma dia muna do. Dia muna, terlubawi dong nama dua. Tiro ya mua. Nadong di persona. Ngawe. Mau dati. Atau pasama nama Gagasan na kadus ni rohani hita. Julo-julo hebeng. Ang goy sakka pihohian yan, ikon yang kini bodo majalokan, alila do sakka di jolma, las ni roha do tok tajalo di hatu yaw nate. Molo tung kudamang pedo nga nasahatan na, mangi hutom mahadua nakang kini bon. Molo tung hudia peon ipakke damang. Ube suhu to jok kado ketubu na sa pro. Molo pesangonon ihanon nami. Masiko ni julu-julu asima rohani Tuhan. Musiko na musulo tok kadua. Bumusi tulak kumusi tabameng na julu-julu kareta. Kareta no kita sudi kan? Jadi songoni ba ina hurang lobi asad horma saudara ina matua. Asad titimana tinoba hurung balas di rumah. Molo tungoti pe di dus ni rohata. Nata patu pamarhite itu lo sederon amat tadi batama sigo ki pasuna. Sidok bote ha boti ba. Da. Dua lu to. Di hamu amanami inanami nah pasang api hame. Ano 10 beka undo do ni habendo. Era tu donga mula partu jagal. Nadong tapuka di dua ton. Alalas rohanami. Di lotta di bagasan tikyon di naumang sulang pahupuha mudura jani hula-hulata. Basi ang tiak matudu sudia ka pasu-pasu na pinasa ni hula-hulata jakkono muna may tua karne mangihut asalas rohani badan las manang rohani todi. Di son upa tu pahami lunas sude hobat tulang tatutuhon jadi tung otik sosadia peon songatannya tua-tua otik inadang pola si hataon gudang pola si pujuan saya anggia ma tuari namang ihuton saya tong dina beno muna tugula jala acima nang tusira musi beno muna asa kamu 10 dah para hatai dekat kamu dah hurung males di rumah otik sosadia na boter pasahat kami songo di dos di rohata siamat tadi batama rombohi pasu-pasu tapang ido mamusi ate masaton songo ni ma nominal na manatao dangi 32 kali 2 ono plobat ono 1.200 besar. Oke? Bisa ada dia dah sini. 10 syarat 10 sudah halak 7.700.000 semua sudah amang hok do sudah isi mau lihat mak amang par musik nami ala neng pasaton siluan na huwakan na mahami baju musik na hubartusi Beringi sahabat hoa, natolu ranting sa kapola, sangai senang matoma, naik kodo
marhitehon ulota sadarion inamangkarar ala nagok doho sulang-sulang pahopu tuhula-hulata. Molosian hami roro dison imasan arsan na puta si raja na batu boru ibebere na rong dehuta taon ala si sadana do si sada boru si sada los ni roha do si sada do ni roha. Ditikom marlas ni roha mahita. Tangyang nami homat tari bata takas hupay huti hutabe do senare ng salpu di bagasan ngaling-ngalian do inanguda. Jangkia mamarhite hunulota sadarion. Madek-dek so dihilala masahit sa siapa matangmu. Ikut totoko penggeng saur madua nala hupay huti huton yaka nyonang ikod do ibotokon. Dan ang udada semangat. Jadi molo silua dari satai hita do mapain hita do nama jalo. Jemolo ti sosadia pei amat tadi bataro anggo mangkoki pasu-pasuna. Na disodo hami ima songon arisan nenggola siregar marhite ulau sadarion sa nang majalo pasu-pasu marhitei arong do tabahin songon sada sidua songon na tapatupa ima di tonga-tonga ni arisata nenggola siregar beredo ibebere saduna sialani marhite honi kami marhite tamyang nami saya lam tugajang na matutu umur muna diamu ang boro nami do na boro nami saya lam tusiha na mahamuna payuti paupu tugsongon ipe hata arisan siya tonga-tonga ni arsata nenggola siregar bamudate ma lihat berita songonido dihamu amanami inanami hami ro atas arisan ni nai marata ba tugsongon dia benon amang inang pabenan nami ido anggaran dasarta jadi tonggi mai itu gula asim tu sira balam sehat nama hodeda ala salilingon di bagas persahitan mudah-mudahan mamar ditehon ulau tahun kebeta baseha eda 17 tahun songoni nang ito pahitut anak nang boru songoni nang pahopu baje pepe hatai bagajak kamu ma di bagas rohamuna bamoleat Stem dia paraniba manang pe manguda diba don rohan dong amun sada punguan masih ada stem tak molo tu songo dia penon nabui terpasahat sia stem sesuai do anggaran dasar tas marwa munada sedia mak majuna ma kungatta wakar berguna kan bu pengen nami dihamu keluarga besar serta masukan namang irudan ketimuna termu biak paparamu saya totong ma tuat apa napa saton akat tenerana di pe nabu itu pas hatami patitian siat stem dari magalawa Hina majalo masuk-masuk doho koromi
non di hahadoli sagala. Ino mega dapat lama di markani. Nanti minta mau tu ke. Ulun na naman saat kada na. Jadi di hahadoli lahu persangapihan. Ada beti titi tikina sedariol. Nadi ingot raja ni murta marga nadiak najului. Namarani nasida marutang tuhita. Jadi nung arap tikina ngalomak beador di nasida. Bahasa tikon Roma nasida. Lao pasahaton. Batu ni sulang ni pau putih tuhita. Jadi nung au hami haduli. Batu sulang ni pau putih. Tumbal garo. Las koroha macaro. Alanima hahaduli di bahasa tikon. Siap batu sulang na pacaro hami siap boruta. Ikon pasaton nami ma roha muna nami songo japar muna. Dalam muna mai lamar tangiak tu amat tadi bata. Asang yat tu akari nari mangihuk debe. Lam tu gabenak kana nula ni tangan ni boruta. Tergoi ma jaka pason sai lam kita betu hatta. Di bahasa tikope di batu sulang na pinasa ni poputai ikaw no pasatan ma tu rajai hahanami butima latsmaro muna macaro gabi jalor sa persuduli muli ate mataro perjulo to mata di bata ala te lalau de bisa tikon kita di bangsa dami dok la sinoroha ni ma di dauni ima parke ngota ima na pasa sulok-sulok gabi ha jala di jalo hamuro tutu ima sulang ni paho putih dan puluk rohamuna ipasata muda tu hami hadumi boleh ate ma apar sidoli gabe ibon kani rohamuna kasok sudu rohanan senggiak ma supepeng na sarma tua mu dam kesadam na marwata tujulan naro totong ma di pasu-pasu tu kita dohono busong hata pajaloan takut na marhalto men na gata di rogen or sama na majalo apar sidoli ma bagada ma di apo produm na manglaya matutu song-song ni do nang di let kudo ibotokku ang dohono pe paman dohono boleh jam nami amu buru segala lagi bedong matu kan ai pun soi pengatok kamu boleh julun nak tak buru segala siang dia ma di bahasa tion apa satu dalam sunan pahop kamu tulau-ulang mula lima pernah daun nami di tunabis minggulan mari hiteon laut tadi sebelion ile de batama dia muna pasu-pasu na sumurungi siang dia ma terlubu mai batokon lalu sehat na tujulan niron kasur hak kulay do tamu ito nunga gabi ho maranak marboru do ho marpahop sai sarma tua ma tujulan niron satu marpopun satu namari marnoro dua matatong na masu-masamun so ni masak niya takut di like kudo batok gabi jala horas ma gabi jala horas so ni ma haduli jala ma kundangi sa mas jala musin nami asan ang mas jala kami dapat sebelum nami hidup amo udo mamita amo udo nang rotuson hirasong ni gabi namalo nami asamurat nami lama jalang haduli nami on baik dama ma kundang na hopan tusi Setabi ma awang raja belum setabi
nung nalabot di Tikina Jupang do di Buhuna. Diulat na di bagas sa Darion tung masalas doroha sonang suari buat do hita siyan na mamukka sa rodi na paudukon. Ison no ang roha niya raja niya mang borku ima dinapasahaton ulus pasamot masamot dinauli masamot dinaringgam maon pakorhon na tujulanon amang baru na basa dohoto na baru na burdu tangyang masih tangyang ang mahita adorak soha peo kami pe ulus pasamoton ulok kemasongon hatani upasani nama dua asa balitang mapagabi tumudal hosita duan hari ini hita namar hula-hula borudo gabi tetong dengkat do hita masih pak oloroan upa 25 amang baruku emes tab batua perlinggo banisi borok tuhat tado siliat tua horas sita saluh na namar hula baru di paroro ima jutu upa 25 amang baru ador haduk kama togu-togu nilobu tali pasado togu-togu ni horbo nang ma amang baruku doh na baruku patogu-togu pa auku sahak maho tunamar nini sahat tunamar nono musik pekamu jolo atau apa kami Ulos pasamoto ulos nauli sikat sakabu pasahatok kumatu holai sudah sama pasahatok kumatu holai topinari boho bagi doa Tuhan marhite-hite ulos pasamoto kaki yang paling masih jalan horas-horas dalam bikin sama dua hitabe anak pinung ada behelaku boruk pinung ada bebarumaiku besia tua kita dia karena hurang batu rehi dari yang karena hurang dekat tanpa sirik ma persalisian naulah hamba holong nasihat Tuhan darah hamba holong kabar sila holongan rapat kudu kita kudolong kudoruan Horas. Wah, merputu jo. leh doto ito opukwin yon nung arohami akalain kay bottom kasitong na niyan au kuyan niyan tapatupa jingulun idama alay ngay haroa tikina ikong gabihami akalaim magdalo baduli cibulan sekko lero dia diharorom roh tutungan ibegasu lau makatahay nagabi arong mangotak na mangilas di pamatang ito. Mulusongonaw ito yakangan tumulas itu rohak majalo di harorom saat tu bagasan
Alani diholay do terlumubi di botok. Atau rakso apeo kami dope ulus sela. Tulai kudo di botokku. Yakini itu imani marhite tanyang nami marhite ulus selaw dangon na menentu Tuhan tado na menentukan asa tanggal lang di botoho bersahiton peu dang di botoho itu ora nang dohto laku hipas dohonyan alita batu hipas nama laku tujuluan narion lao pature-ture lion di botoku opuki borode itu ora molo tuk songonope ulus sela unang nilai sian ulusor marhita tang yang nami hamina tolu akalem atatotong gabe tuhi pasna hamuna dua boy akka bereki pasohotomu naso akka barasohotan takas tohoto tolunai dua mau bawa saya boru naso marasohotan marhide tang yang nami hamyak kahula-hulam hatok ma akadapot sirokak mitodini bereku natulu naso rapotan rokapido peda laedo to daitora dia pehonon nami mau songon ni upasama dohonokku pasti ma hujur di jalur ni rumah persaktian tu dia lah laik kudoh itoku mangalaka totong tusima dapotan parsaudian huba dua halima lai doto itu horbodo di guluan lebudo di zapalan asima rohani tuhatna dapok manani duluan dada jupang akka najinalahan matudu sah ador haduka togu-togu ni lebu ador pasama togu-togu ni homo nunga beho laedo to ito patogu-togu bahoku asima rohan tuhata marhite tang yang nami hula-hula muna saha mahototong tu namar nini satu namar nono laedo to daitora matudu gabe manggabe kamu ma asa upasatami aka musik na upatisi upasatami ulus dalaw inang si matuangku dilakani helamo tunggodang manggodang di bardalanaki tu borubi doro haki hui ngoto di bona di lainangi
simpang itu bui dia baru bikinan baru main nanti dorong dong aku gawe sahur badua Horas. Ao mà, Tôn, nó cái chỗ là nó như này. Ao mà, chỗ số mà, pula lama sudah. Ah, Tôn. Jadi, tunggu di mak. Leh. Oleh saya jangan nomor dengan iluau medok kono. Kesonari mah pe jalon lekku tarhela. Dung maropuni mau tang nama nung gulis dangolo naonya. Lungumi do dangolmi, lungup kudi do dangolo. Pos aku leh. Jatuh siada doh. Tak pernah kodak kubeho. Jadi terpakai doh bibi ho di tengah-tengah ni huri. Ya mertuk sangona pele medar hela. Mula sangona amat dokon terlumu bitu rongat tubum. Paringgas mau leku. Coba ada jondak rongat tubum. Buam mama dar hela on. Napi nasaha ni getini damang baaw sonar. Man sungod dia baru leku. Las maruham da leku maljawa medar hela dalaira. Dengan doa siang, dengan dijauh, semua mandang helai, helana burju. Lungabe joloi, asa lanjut atara. Allah hidup. Pilak pahupu. Jadi ni naruhaku ador so tuna tahatai. Bajumulu majulun dan naruhaku berpagiduan au. Tu pahupui. Unang asing hatana. Opukuin. Sosongoni nang dihamu berenami. Bawa doh boru-boru. Dari naulun naleto tutu. Na binasak ni amat tadi bata. Ima tutu harwa ari naulion ikon diari nalehiton hamiro dinalaho pasaton ulus tuamuna jadi angku hami holan napasahaton do hami ale yang kona masu-masu amat tadi batado molo tu songono penong ulus na buitar pasahatan itu hamuna bere nami bawa do bere nami boru-boru so songoni nang pau punami las marwa di badan muna las marwa itu demuna Angge batutu di harunani na pasatu nulus sami tua muna bere nami salu nado pau punami siangge batutui di nalaho di bere nami terlumobi yakana lain mga lulu na surapota roka dobe si donon nami do gomos tua mata di batana mertua di bugasa potarion di hamu bere nami na dua terlumobi di stogi ala numba dosai dia dibayar umakmu ada ni adik ni azida tuami tulang mu bere Pangiduan nami tua mata di bata di bugasa potario di ulota sehatok mabereku daputar rokat tujuan dari ono ate bere ate song-song ni manang di bereku si Pina hobe itu Pina ngagajang be umur itu siap agi emak di baturu mata di bata ma rokat di tujuan dari ono ate bere ate song-song ni manang di pahu punami na tolu ibu-ibu gol magorang mahmu tujuan dari ono stok apa nak meriton pas-pason yang mata di bata tujuan dari ono Lasima tutu di nanak pasatu nulus mahami tuha muna molo hulus kami benong hulus tuha muna las maruhani beda muna las maruhani tode muna so ni masak ni atas kami jadi ima diamu permusik nami ala nanang pasatu nulus mahami tu bere nami do akka pahupu nami bere bawa do boro-boro be kamu mah musik na hobar tu siamak
Horas. Amang baru nami nadiak. Dono nami ma songon hata na batua. Asa horponi banyara ma pinabara unang balua. Asa di huta pihamuna manang di pangartuan. Dangage marmara, dangage mahua. Taulocon. Ulocon. Orang bermusik ate. Dalam. Gabi. Jadi tohonan nami ala tulu hami. Laem doh itu. Asiruhan tu hatta tu ngolu-ngolu tujuan nario. Mana sangat dia pion ulus situ kimat dokono telu na lasor hami to lasor ham laeda. Jadi makoron aka hai paso mau terlubu itu opukuin las maroham jalo au pe tumia situ tudur aku pasah tonoda angkat kata pasa ngau ko penak dengan atong nama ian mula kula. Nah, jadi tol mah baju musik ya pasah tami do par musik ulus ni si matokonon. Semula hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Os. Jadi sonario pukuin nang amang baku sinadia ison ala dong go ulos di para mamus baru basian Batam dia mang nasa dia pion edaku makorhon hame bel misahit mariho so tungga behu bege beho marsogo marsahit dai dakku tu pangdamu ha tungga digara ho besulak-sulak po putu ame anggia mamangasi Tuhani sehat mau dai dakku dah sonne. Jadi alarong sa para mamoy doko ni mana, oma. Tuwar jo karoko tu na porki, asa malum sa na porki, asa malum do sa ito. Jadi tangyang mas tanya ka mamuday da kura, tanya ko para mamon. Da? Mularo kayak liper mo dalang marisi among muna maulak ko no da. Ano nga may Sama poro. Ngabe. Jadi lanjut ma. Elad doy tahi jolma di batado ang kuna pasauton. Ditongos daw bapam na poso, do tinong mo na poso. Roro niyan. Bingkisan ni anggi kusiuba sa Batam. Alay, paket din na baru. Ibuan anggi kusiya haronat songon dalan ni tamyang atuho na baru. Alay, dang dohot dupe inong mo na pusoy. Diyaw maharwa tikina dang di juba damau alay di jutor dim ikaraw sa tuba. Nagabe majalo sulak-sulak pahupo. Perjulu sehari doh dok kotoh naboru, mulut tukpe tu naboru, hasahatan ni dalan ni kami yang debu patu pahami. Mama sumasum atau dinami tu sudia kalek kudo takai botokku. Dapat masuk di tikinai naboru. Jalatan yang ngami tu materi bata, takas doh botoh hami, nadong na hinabor ni naboru. Marhite na pinatu pamon, sulak-sulak pa ho, puto hami hula-hulam. Tanggal marang di botohoy na poro, piw tang di hilalaho. Pepek sorbatua mo ho na poro, ring-ring at kaleko, do takay botokon. Isang ibatama, tututan yang ngami, asa gabi, songo barita ni ulo somma, si pasaton nami, tunaporukku, asa gajang madiho barita gabi,
jala gajang barita horas, jala tugus nama, pamatang terlumuhin patot diomu, jala songot torok mi pinoperni, rabunilu somma, sugut, torok mi pinoparmo. Naporu busor saurima, songon hatanin na dua-dua, asa atur halika mena tumugu-tugu lupu atur hatiti tumugu horbo neng sorma tua maho naporu pairing-iring anak pahopu saha mahwatong tu namar nini sahatu namar nono huwa pasahat tami dalam netam yang ngamion naporu tami yang ngami matongi tomat karibata merhiti akalai nami doho takai boto nami asana purat tano tong rangking masiranggoman atung pebaran dinasida pada udau sana poruku anggotor dikta tok tong masih gonggoman asasa pe odo pe udada da porkodo tamang porkon jala dang na siroharohaku ikroa madapaton na porkon bamajo edena dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Jadi Raja ni mangboru. Tunglas rohanami bersedero. Baru lupuluk daeng betul kita salukna. Maliat itu. Di saat ulah tau do tinggal sa rodikyo. Las begitu tikom mahami. Naik pasahaton ulus nidagi. Anggo pasahaton ulus nito di tuatama. Asang giat tu akari na ning rodpe. Lem ditapay tuah di hampas pasuna. Atong malati ma di Tuhan begitu tikope. Tono nami ma son nabe tuai. Asa aduh haluka ma tugu-tugu ni lopu tari pasa tugu-tugu ni horpo beng sari matua ma mengpur napun di batugu-tugu pahok satu namar nini satu namar nono songo ma hataon hata teban sakita saluna dus marwata sejarah hatameta tazalma musik tan nama lo nami neng perhotami satu ulis herbangon turaja de mengpuru nami pada ma godang na hopartusi paporatan. Ade
Horas. Mau lihat tema di Pungatta, terlumobi ma ditikyon, dinang manggarada tamu panganggi, tulau data. Mau lihat tema tado tutuani, delaw tuani do pedi ho hai pason. Sayang dia masih gajang umur hitara yang anggida, songon itu pang kepukuin. Matanya kita tutuani ya sektor. Tu sehat nangi kodong manggarada tamu tulau data. Saya si gajang umur kita sudah pedi utak kapau putai. Songonya kan kotai dapo akka pacarian masih ada di tanah paksarahani. Asa bohi tamu saya mangulaun ada na lobidenggan ateba kamna dua songoni mahatasi anau paribamu. Jemolo to songoni pen nang ulos sonanggi nang ulos obrek kamu. Hararok kumada aten. Ya. Baruniba, pangsoni nang amang baruniba. Dison rodohami salutna hula-hulam, marka nenggolan dot seregar nadong diutaon, dohot akka paribamu salutna. Ima dina marlas niroha, ima dina pasaaton, sulang-sulang pahopohot tuhami hula-hulam marka nenggolan. Jadi son naparu dibawa kami perhitian ni pasu-pasu, ima ulos sitolo rabu. Molo petung songonon na baru do amang baru. Nabuy terpasat kami. Ulos sitoro rabu. Balas marohani badan las nam rohani todim. Unang bereng na baruku nilai ni uloson. Di sadani rohanami ma kaula ulam dot salutna keparibamu nadong diutau. Ima halason na baruku. Molo ulos na baru nasongot dia pe bodo tu horomu. Alai bolo pasu-pasu na baru. Pos marwam saya dipesak tuat tema merlibat gadat tuna poruku. Molo petung songononan na poru saya las marwani badan las manang rohani totim. Saya angget matutu donokku songon nandot di nama tua. Ador haduka main na tugtuguni lebu. Ador haditi tugtuguni horbo. Pepeng sarma tua mana poruku do amang poruku. Saat patugtug popu saat tunamar nini saat tunamar nonong. Jadi saat-saat di Solo main na saat tupotean. Nunga saat di bain na baruku do amang baruku. Ima sulang-sulang popu tuhami akka hululam salutna. Saya saat matupang kabian jala saat tu parhoratan. Saya horas-horas mahita salutna. Mau lihat kita bailongan. Baru nami. Jadi soni mamang permesik nami. Ala nanang pasaton. Perhatian pas memahami tua na baru namion domang baru namion baik majo musik na parmusik nami anak kokido hamorau. Ay, dulce amor.
Babalului malu-malu Nabang berbodaria Asal masa Delekia Sesatu tujuan Anak kopi Doa sama kopia Ay tu somoy peang marhonda Markio macam kangan Karsongon dong akira Karsera terlihat Alay sude nagele kira Nakani hahurangan Anak kopi Donau margaria Nasa malutong Lawe akarongan Dara boa marsakarisi Alayan ako pira Nagari hati karat Siya dongan mabarangay Bugogo pe masari Ariyak ng porari Lawa si kola ho keleki Naikot na si kora Nasaki ko din mga Sikap ni na mga kobati Para hoi hoi Peaw Hirang ka Tudolak tudorua Babalului malu-malu Nabang berbodaria Asal masa Delekia Sesatu tujuan Anak kopi Doa morao dia Dukonomian di rohaku Dia Sinta-sinta dia Dukonomi rohaku Kami doaku Ikokong sautia Marga Bondo surat hutong Belusongan amat dok. Roho hutangan ibagasu. Nai bulan na lewat. Dang boy di boho berdala. Dang boy ho mangalaka. Roho tu berujung. Tutongan ibagasu. Alay basani Tuhan. Na baruda. Dia tam yang nami.
Mergogo tami yang nama di hona baru di hami hula-hulam. Songonari na baru hubereng. Puji Tuhan mah. Puji Tuhan mah. Dan gogo na baru minang idami. Dan gogo ni inong mi. Uben nagabiasihan to. Di tami yang nami doi. Songonari yang baru dohoto na baru di bagasetikyon. Mulai ojak ko dia lapo mana baru namion. Gawi pajaran di margana dia. Mulai hani maho marangan-angan. Mercita-cita ikong kalarok kuma ada tu. Ido anggo di rohab. Ale Roma di bata medok tunggu saatnya. Bah. Nata buta torani baima kasihnya seperti sungai. Rodo hami sian estem ni laiku opukipen ima estem barisan pendidikan suak sogoni donga sahuta donga sahuria sudah rombongan ni hula-hulata opukipen jadi rodo hami no angsan estem barisan pendidikan pasaton ulus na merapu molo uluson hola paritia dolai itu molo pasu-pasu siat debatado tuk sogoni pe ulus boy terbaik kami siadongan sa istemi opugi penon lasma rohani badamu lasma rohani tordimu saya tu hipas nama hoi toku pahut hiup parami jolo maraso hotam me sudia kakeleng mi berek pahopum sanak komi sudi mortum dia bengulum ima pangido atau Tuhan saya muka mamita siya dari omma itu tanggal mapar sa itu sa pamatangmu lam tu sehat nama hoda itu jadi songon hatani na tua manidok ador haluka menna tugu ni lopu ador hatiti tugu ni horpo pinukan ni ulau sadarion say nang mahamu gajang mau murumu patugu pahopu saha mahamu ito lay marnini saha tu na marnono so ni majo hatasian estember sa pendidikan tabaya tarungan. Masih
Jadi masam perjalanan di gunung di Jolma. Ya nama gulaon ada Batak, nama Kasiolon ada Batak, pasti do pasu-pasu di Batai bena hopar tulomon nirwana. Alana ada todang main-main di pungko-pungta si julu-julu tu. Sampai mopo pe ibena, sampai manggarar di kijang di Bakke, arong do magulahon ada Batak. Jadi mulai ada madia mata di Batak, di Parsaurata pada di Tikion, di hari di mana binuhul muna, di ojak kode bata sederion, om mahamu manggaran ada nagok, tuhula-hula muna, marga ninggolen. Jadi sangat las dorohanan. Jadi on, jolma natar pasu-pasu, nama ngarajumi basa-basa di debata, uhuk bagulahosa itu jolma natar pasu-pasu. Alana itu patokan paling utama. Dangalan di godang di sinamokna. Dangalan di gabina marana marporo. Marnini do marnono asa di dok jol manatar pasu-pasu. Gok tudos-tudos di portibion. Dia kazolma naso mangauhon pasu-pasu. Pogos peibe. Somar dia peibe. Bolo ni rajumat do basa-basa di bata di perjalanan di golunibe. Ido jolma natar pasu-pasu. Jadi pasu-pasu di bataro par rumah tanggomu berekku. Maranak, marboru, bahkan marpahopu. Jadi marhiti ulaonon hirim dorohamuna. Daging mudo todimu, hirim dorohamu sampai saat tamonong satu nama rodokodo. Jadi napa dua hosi dohorok kutuho itokku boru nenggulan. Omma au tulang musitoto siapun di pasuk. Tang na tulang munahona cangko kau. Jadi om masih soho-sohonok kutuho ale borku bereku hasian. Asa memeho tu paramos seluhukna. Arong donya panudun. Alai luluan do pang itu. Jadi dang na di Amerika au bereku. Harulas di Amerika buruh komunikasi. Jadi unang buta tu na manubuhok. Hami ma tulangmu. Tulangmu si takas-takas. Si Raja Gore, sian huta lupesite. Jala hula larangi, sukum bargasihite rison, datung na pola meila ho berekku matulak kokang. Ojak huta lupesihite, ojakan ni bargasihite, pangisina bargasihite, boru na rapdo berena. Panudunna, kita daho maradi bonian, ima maranahon akai berekom merkening gulan. Jadi ima sosok-sosok kutuho. Pai ima somopo ibe, pai ima sotininggal ho portibion, tuturi sulia kageleng. Dang na tulang lagi kita mi. Dido opuk ta si jolo-jolo tubuh sabula langit tulang. Dijolmak kana jolo. Alelas ido turun generasi demi generasi. Memehonon pudahonon pakayanak. Jadi isil huboto songonon bereku nyanang ko diha solmao sa dangol hita. Alepos doro hambar hiteo. Dangar rosatar patu paribata. Haruna so arongi. Boy patu pon di debata arong. Tidak sesorok kutuhora bereku. Dina mangulahona ke ibe. Dang napatuduh siarongan. Pabelga botohon pagugo suara. Dang arong desa diule ada patakon. Nanai mangigil pasu-pasu lo. Marhiteo tang yang di hula-hula. Tang yang di tulang. Amat teraja rabdot ila suripeda. Ima asa di hula-ho ula mos saderior. Di hati tuamu. Jadi ima sidohonok kutuho. Asa dohonok ku memasongan hari aroronami. Di sonak katulangmu, atip beha dirajumi roham, dia kaulos herbang, ulos natinonu saderi, do ulos natinonu dia kanamalo nari tongos di batatu portibion, dirajumi roham hurang uli, hurang bagak ala di tulangmu habis tulang kotan, rabdo tak katulangmu narong di tonga-tongan di huta, pangguruanon, jadi sidohonok kutuho berekku, tuari marsogot, kirim doraku sogot tulangmu wow. Nyomma idam si toho-toho anak ni tulang mi. Ima nama nanyala ni suluan. Da berekura asa ingot hami pada sugut. Jadi gabi ma kaya nak komon dohonok ku masongon hatani si tua-tua asa ador haduka ma tugu-tugu ni lobu. Ador titi tugu-tugu ni horbo. Pepeng saur matua mahamuna padua. Tugu-tugu ni popum. Satu namar nini. Saha tumar nono sampai limu temba tanggurumu tari masuk.
Kiarasa horbo di guluan malubunang di japalan. Tujoloan niaron ikut dapot na diluluanmu. Uhud Jepang najinalaham. Asa tubuh masih marhora-hora di atas di tapian. Tujoloan niaron tubuh mariamu silas niroha. Uhud tiur-turma nang pacaryamuna. Jadi upasa tami ma pai masuk pasado itu marga menalu. Tu Rodoha ami di suatu ulam misalnya mas teras doroha. Hinaron ni ulam mo bere kesihat namaho. Tanggal mapersahit siapa matang. Piu masih botoho tanggal seribot oho. Ang kia matitulam di letua dia wahai pason. Dok kecangiun mulu. Asalo patuloy-tuloy niyo nakapinaparmon. Kung aturot minasebiga hubering pinaparmon dison. Ya si maruhani Tuhani sa ilap tu sehat namaho. Asaboy tamise marsi patuloy-tuloyan masih pabereng-berengan. Sa kunatani pa mamanok-konokku. Napurat tanah naman na masih nonggongan. Badat tabi badaw daw terditay masih gonggoman. Nga disok kami nuaing uduran ni tulang naing pasahaton ulos na marabu marhiteho tang yang nami anggia ulos na hopatu pahamyon mangulos ibadan dinasida alay mangulos ito dinasida amata de batama asau mulai kami godang nami songot tulak kami di son sianjur mula-mula sianjur mula toppa lunga ribet damang sanakan godang mula-mula las di padu mudamang tong tu godang sopa asa nang mangaliat kami asa songon nido ni nama tua horbo di guluan lopu di japalan dihirim rohani berekot dari marsogo dusi pul di garar ada naon dapot na niluluan na jala Jepang na jilahana marhitehon pasu-pasu na dibata baedang magodang arang-arang dairi alay totorna tongma totortuba.
Moliate ma dilaiku do ibotokku. Molo petung nong marpahoppu holekku, boy igarar ho ada mu tuham ka hula-hula, ido asado na tua molo hatopin na arong nilubana, molo lelengin na arong nipaimana. Jadi dakolan lekku si songonon. Nong marnini marnono belekku hiado hubereng manggarar edet. Jelas di. Jadi dohoton tangyang nami. Siya kami hula-hula muna. Ang giyak matutu nung sikop di pasahat tamu ada mutu hula-hula muna. Tuhami sa luhuna. Lamu ditabay Tuhan mapaso-paso di hamuna. Ahama natasak kabi. Terlumubi madibotokku. Hubege ito nasa lilingon kurang sehat doho. Alenong targurti ito adong rencana mo na lapasahaton ada nagok kamu tuhami sa luhut na hula-hula mo tabba sehat mo ito. Jadi tangyang nami siya hula-hula bada busoy di lalaho may batokku sahit sa pamatang mo. So ngoni mahata namin nungain nabuhi pasahat tami dison adong do dibuak kami dalang tangyang nami. Molo pe hola nao nungain utusan na tulang mo leku siya rongkur ni hutada tapok matik kina alannya ke kesibukan do. Jadi sengaja do sada ibek kami tangyang nami aso bersada hita salu na berpula baru. Dalek kuda na boy pasahaan non. Sada man no boy pasahat tamen non tutubum lek kuda. Sundi mahamu si jalo sere jalon non nakaberekku. Sada man no kuy botokku. Songoni manungan alai pesakku. Arong do damangon disupul. Pitu apung mo, ombe siya pudan. Jena udo kisah-kisah ho. Akagaleng tengah magudang. Jadi po soroh aku, molotong arong bawa holekku, iko kisah holekku dah. Songoni manungatang yang nami. Jadi opinungan merstaboram mahita. Opung nami. Raja ni pamuruton. Jadi diholek. Amarauli, masalah soroh aku bah. Ibaga sesadaryo napasahaton. Ada nagoko. Tu ang giduli nami marganing gulan. Marubereng do utsuat saot. Lebi hororo habba terlumubi maborko naborko na ke. Jadi songono dito. Terlumubi may hoda leda. Ado kata ni na tuwa na madokon napuram may ibaga setagan ulos may ibaga sa sodni. Molo to kurang pe anon ipabay na tangan. Sigurang maipabay na nito di. Molo uloson hola napasahat dohami. Alay parhiti do asa gabi mamaso-maso tuhata marupok kamu. Jadi ho ito doto lay. Namamuka ulaw sa deryo napasahaton sulak-sulang pahopo. Jadi nahuro isi amar pahopo ho. Aw mangidohoni siya parbonani. Bonaniari tong do padiangan. Bonaniari parbonan katersongon ima. Sabula siya mumuman non anakmu. Sabula sabirangmu ma. Borum. Jadi izolom mamusi ano pahopum. Jadi songon ima iharoro nami iparbonan. Siri dua bulan matdo. Alay ko solo tabung-abung. Gabi mana tinggal lihuta songon ima nalaw to pangaraton. Alay ko sol akan rajuamu na sude mangiu do akaborumu. Gabi hamu marana marboru asimarwane di bata jumpa mana ni luamu jala dapo mana ni suamuna selalu poparani na purunan. Alaya kamang baru. Molope sada hubay kami non sian bona tulang. Memang torok do kami tulang bale bohama be non alan tikima. Sada masih markongkom melalui pa opumi. Tuana mo do burung. Alay molo tulaiku asimarwane di bata sona itu do marsi walang kuna songol lang kuni hudali. Marsi buat debata pertubuhan ado halak di sulu balangari. Ima horo anasipmu. Ay ngomar pahopo. Ungama neng marnono ma alay kong gararomu may tuhami suday horong ni hula-hula. Asimarani bata dapo manani luluan na kapahopo sudu dapo na janalahan. Alay mo lepas pasunami asimarani bata majala madagimu majala do partodiamu. So ni masani tadi paparani na baru kataw na gabe pong pasatama tu rajay na 70.
Sadarion. Ima na manggalar sulak-sulang nagok kamu natu hula-hula muna na inggolan. Disialani roro hami dison hula-hula muna hula-hula na maranggi. Marga na bituhulu. Dilas ni rohanami. Dibuat kami do dison ulos na gajang. Asa gajang matutu baril tagabi gajang baril tahoras hamuna. Tupahon ni amata na martua de bata. Saya dapat mana nilulua Jepang na nizalahan. Masih amin-amin ang maamu na songon lapak ni kaol masih tukol-tukol at songon suhat di robean. Gabi man naniulabu na sinur ng pinahan, horas matutunang dihajol maon. Songon ni dok ipasa madohonon. Ador haluka main na patubutubu lobu, ador matiti tugu-tugu di horbo. Nang sormatua mahamuna laik kudo ibotoku, huhut pairing-iring pahopu. Sa mayatong tunamar nini marnono. Son, adong dibuat kami songon ulus torok rapu jala nagajang sehingga matutu songon ulus perhitianom ma nalaho pasahat konon nami songon akka hatapatu pasu Tuhan muna sehingga ma tujulanon segajang ma kamur muna dawak muna masude akka pasamotan akka persaulian. Gabi, tulak. Pasata. Amat jisita, balas marham, tungsong dia be naboy tamyang nami tarbain maradupun ulamu di bagasat tikyon, ba tuhat tama manggohi ate. Songo nima ata sian hula-hula margamani. Gabi, adong doben aso ni hula-hula ni ang baronon, ang baron namion, nang pasahatok paso-paso mahami. Bay mamang godang si tortoran nami. Si sawo putih mah bae namang, asal putih saya lihat apa putih sawo buat dihami namar pulau baru, bae mamang.
Jadi tamu ulos na gadzang tuhami, tu pinopar nito dimon. Ang giya masono ni badamu mandan to din. Asa huhipas na ka na horak sehat opo. Tu gadzang na umur niya ka na sa rumah tua. Hupepeng sa ipurbur magodang akan na ginopar to dimon aka na poso. Tangi ako na bota rokap akan na ginopar to dimon. Nabudo pe, pasupay hitawan na mangihut diak ka marhitilas ni Roha. Dohonon namin mga pudak kahatan ni Tanyang muna. Asa horbo mas ketaduk sa pangnawalu, parbutuha mga lilit parbata mga lualu, di baliad di manggagat, di bara di jabaw, marngalungalu, di suriyak kahatatang yang munay, o paun nami may hot, pantongan di jabaw. Ala ni makapung, diopong nami razay padangan, opong doli nami, siringo, dohot di suriyak hula-hula nami, aka hula-hula na poso. Marsakap doon na ginoperto dimon, laho pasahaton akasing suna dohot akasompa-sompana. Alemalo na hurangan doon di kapangalakana kaupung makuranga kaparsahitam may dihami. Molo palubi hupe akapangalakana ginoperto dimon. Mga lubima di akapanggabeya parhorasat huwaka arin na mangingut. Las marohan ni damang asa hupit tahami musik na. Molate. Jadi kita be namar gor hula-hula. Dos rohat namang aladong dohatan ni Raja Neong Boruta neng roh. Neng borha mahami laho manoba akapung boru do opung dulo nami dohot di sini rasa duhulala nami. Bajolo edena ison adong hubuan opung.
Jadi songoni ma opung. Di hamuna para musik nami. Hatan ina tuyo na madok. Ni tahu ina mual tiyo iba ko panguhatan. Bayan masih tiyo los dapat tomatu hasahatan. Leleng kita bangun sai sahata lupa horas harga. Horas ma tutu. Horas. Muka satu na mga ujubi lo to dangal ng nahurang di marlas noroha ilay ku da ibadokku masugot baca ulay kulak kumige di do pastor ada esin ba para tinga parhangin habi nga kedua dia stasi balgahiro hako na babegele jadi si dohok ku dilay ku alam mo halami aru perdulo parhangin yan unang holay ko ng dia sapala nung ulahok ko ulahom ma kodora kan mujizat na tuho sesuatu cerita tu aulay sani tono isa ada mujizat di udah ngakasasoy sangat luar biasa dangar ako saya jarang do na malam ning maju paling 2% on ho cerita mo Saudi penyakit im mujan Tuhan di lampat tolong mos madirim Tuhani asal di batadi ho asihato do tirni pikiran do gabi na di ulalay da se Tuhan matutong na masuk ho si gabi man ni bam song ni do ho ito nga terpilih song layo parhangin mendukung ko ito da baru tu ngarong pihak ni layon pati tak semangat ido paling utama jala di bagas persetomon na urase pero tak semangat ido paling ubat so ni do dei hati yang gembira itu lah obatnya dia boleh bersahati iba boleh suntuk iba dalam makaledo pada dagingan jadi tak semangat itu da tak mau meduk itu layon di masih donokku di batokku siang giap madile de batadi hamu gabina dingba sir pindatu dilonion pinopar maholay dilema ho do gajang yuru jadi song nido ala na hamis at tulang arong do ulus do di pirenamion kere bawa do puru jadi si donok ko diamu kay beberek ko puru do bawa polo wer niyan sen wajo jamu sangat muda kan turun sama orang tua dia kena percaya dah ala si donok ko tuang tong do hatan na tarsurati mangodol ho man apanyoto ingo mahatan ituan pasangat na torasmu aselilik ko jalan matua di tanu na di luan di batam Apalah kajang ayat tu si amurai kan? Ah, kita menghormati orang tua, tinggi semangat tadi. Sedapat song ni dua, balik tengah bagawi tu modal ustaduan. Hari mudo gawe, kamu nama ribau tu nama marangi, bolo tetok kamu sahata soluan nate. Lasoran kami tak mam sahata soluan. Jadi serok dohono masono di hata pasu di lekku di batokku. Pinat kujur main tu topi di tabian. Di lekku di batokku mengalahkan sesusi madapotan pasal. Batu tu. Aduh harap kami na batu-batu gulopo. Se sarmatua malaik tudo ibatok ko neng batu-batu gulopo doh matu marnini marno. Tutong madi paso-paso tuwa. Batu tu. Ibu may nang ulos mangiring di akpehang bitit na paso. Yesus Kristus ima mangiring-iring laka muna di batama mamasuk-masuk rumah tangga muna. Batu tu. Arang rupe? Baik. Jadi songonon nasa takas kita. Joro saya mah jo hupasahatami jo sian hami na marhahamaranggi songon manambay man no manggoki man non songon naman ho gubere namin tutong. Gabi tulak. Jadi songon ni maparmusik nami. Nang pasaulos mami tulay nami yon, iboto nami yon, bay majo lagunya kasihnya seperti sungai. Seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku.
Horas, horas. Masalah seroni baradoto dinami alam nga di pasatamu akka perhitian di tangyang muna akka ulos megatjak ang giya mamarhiti tangyang munay asa jumpa di kami akka na pinubisto di mo akka barita ni paggawi parhoratan pari akka na mangihut alay akka tulang dohot tamo na tulang at dorang so di papuho kamu akka tangyang munay tutungan ni bagas ni na pinubus ito di mo neng rodo jolo marsoba pasahato nakasiw-siw dohot akka sopa-sopa maradupok kamu kutulang nami dohot na tulang nami asa tungtangi amat tabardeng kabasay marhita tangyang muna asa dapotan nakapanggabi perhorasan na pinubus ito dimon waka ari-ari na mangihut pakorhon ni ulota di ari na ulo na din ganon so kani mahatan nami tulang dohot tamo na tulang radima rohamuna majalo dak kapangidban nami Oleh, mau datang mak kabeh Roma mo. gabi majalah horas jadi permusik nami nang borhat kami manoba tulang do na tulang namion bajolo edire na permusik ede huria bae ede huria Kurang lalap biar kabar tibio So binoto baru jengolo Sai manata tu gitang tu sabulo Kamanoto hasora katiho Dong geleng di manada Harjau di debata Ramaho lawa guruho Hata di debata sikok mamai diho Magoko domoro-moro Aduk do debata la sumari hoko Ibo donohon somu Ana kondiang sangatku Ditatap pandang olanku Tidak bisa itu diampun rohan Ulang aja diulang anak kotku Saya jadi beruamu satu kali diluho Unang alang roh
songoni ma. Yanon lau papon nami ma labuanon nami ma. Gabe nami tulang gabe. tutungan Bagas. Idok roha ka persiapan. Siap. Along ijabu. Siap tulang siap. Dihamu parmusik nami. Alana anon. Bolong kahubuak kami idak sangbe huli ape sarano. Tong dosongone di na biasa yala nang pala biasa cepati beka muda. Berkamu situasi. Ido. Pasti raja nami. Jadi tersongon ma, tapa sonok ma, tuson. Slow pe baik tulang. Slow tapi rock. Ido. Jadi dilaiku ibotoku suak songonido akabere nami saluhut. Suak songoni ma dihamu na marhahamaranggi di poparan ni naporo nami saluhut. Di partikianon neng papohonon nami ma tutongan ibagas lain nami odo iboto nami. Di naung sipul nakipasahat ada nagot segalian doh sulak pahopu. Ima tu hula-hula nasida marga nenggolan suak songonima tu saluhut tulang hula-hula tu saluhut dong asahuta suak songoni dohot aka ale-ale. Marhitei pertikianon tiba masa akna di pangujung ini acara mulai siya nama muka mulai siya nama ranganangan 40 tahun na lewat naking hatai kubegi omma pertikian na sadari omma dabo jawaban na dihamu le nami asa tubuh ma dohonon songon hatani nama duai asa tio ay ni sumur gajang ay ni bodar saya dapat ma dihamu si gajang umur saya dulu mahamu si toro pinopa Matutu. saha masulu saha matubotian ni 300 nungati pasata mulai itu adat nagok do sulak-sulak pahopu tuak kahula-hula do sude na margoat akatutur saha matu panggabian jalan saha matu kapora Matutu. asa songon dohonon songon hata nalo papuhon tu jabu asa tawar madi guri-guri mual na tio madi tabu-tabu pasahaton nami maulos panggohi las ima benon nami manugu tutongane jabu Matutu. Dapat musik na. Kurangi volume. Setialah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setianya? Setialah, setialah sampai mati. Berdoalah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Berdoalah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih? Berdoalah, berdoalah, berdoalah sampai mati. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, Dewan hidup. Haleluya, Dia hidup. Haleluya, Dia hidup. Roh Kudus. Sahat disolu, sahat dan Tuhan meakan. Lele kita bangun, sahat tukar horasata. Horasma tunggu di dalam bodo. Oh hasiat Horas. Kita musik habis.
Molo kenang saya tugas na ito nga ni Bagas. Aso ta si Kobe Loton. Na purdo barita na sardo alu-alu, molo ka na tulang namin si mato namin partonod do. Jadi narohan namin tulang, Raja Nenggolan, molo ulos tolo na sa dari. Masay hapal do.